Við erum náttúrulega aldrei upp í verslun. Ertu nokkuð með svona svartan kött? En annarkvort með rauð eða gul ár. Það ekki köttur hérna, nei. Er hann svartur? Já, alveg. Er hann kettlingur eða eldri, svona stærri? Hann er eldri. Já, það var ekki hætti kjarkvöldi stór hérna fyrir utan. Hann að leita einhver aðra ketti hérna neðar í göttinni hérna, númer 9 eða 11. Aldrei náðum við upp svona tyggjúgúmmí lagi, sko, á hlutina. Ég var dálítið lengi að átta með ástarsambandi við Helgu við Ófeig. Halló. Ófeigur. Það er með að koma bara með þetta til þín. Gjörðu svo vel. Ættu rjóknarsöguna með ýmslega. Ekki lemmi mig. Ég gaf hann bara einn lítinn á kjarkan. Það var náttúrulega ekki fallið þeim hvað á maður að gera. Maður verður að bjarga sér og verjast. Ha. Já, heyrðu, hún þarf að snúa svona sig á kolfi af því þetta er svo gamalt tilki. Þetta fer oní sko þetta. Þetta er dálítið merkilegt. Ha. Þetta er. Já, þessi nýleg hjá mér. Já, nýleg, hún getur verið 10 ára gömul þessuna sko. Svona létt klikkaði báðir, þannig að þetta hjálpar rosalega til þess að vera hvernig var hóttin, það er að vera létt klikkaði.